Hello kakabsat, naimbag nga aldawyo, malem rebendo rabii. Welcome back to my YouTube channel. Shout out lang da di albularyo nga umay nangaga si kinkabsat ko nga ni Rika. Ito ko nagamin ni Manang adda kanu iti hanga makitkita nga elementong agigyan ije balay mi. Kat agigyan kanu isuna ije nagbaitan ti kusina kinibanyumi. Ket no lumabas ka kanu ijay, agsao ka kanu tapnuhan nakasagitan. Kunam kanu kada lumabas ka ijay bari-bari kayo umadayo kayo. Etchusera ni Manang, balay mi, si kamti agad jas. Isuda nga madi makitkita, di kadla mabaling nga isuda ti agad jas. Mabalin mit isudang agyan iji likod. Tanakat adu iti kay kayo iji nga pagyananda. Tapos iti kupay ko na ni Manang, no kanumangang kami, agiyatang kami kenyana. Itchusera, di kadla mabaling nga isuda latta ti umay aggao ti kanindan, ta isuda garud ka nga makitkita, immortal da, alangan nga sikam nga nabiyag, iti agadjas para kinyada, isuda nga makitkita, isuda pay iti naturay, masapul da kanu nga maatangan, ay na dati nga albularyo kakabsat nagimas iso na nga saplitan ti ipos pagi sapay ta nakangingina iti singir na kipinagagas na iti kabsat ko nga ni Rika ket iti lagayam sakit na ket tipos iso nga kas na nabagtit iso na ay nakakabsat agannad kayo.